Gwelet 'vo gant an disoc'hoù. Demat d'an holl. Demat. Ez eo amañ evit komz deoc'h eus ar c'hendev, neuze ar riskloù a zo gant ar c'hendev. Hag war ar paper-mañ ez eus tout ar pezh ho peus c'hoant gouzout war ar c'hendev hag e gwareziez ar c'hendev. Lak da dremen da deux mignoned mar plij. Ouais, trugarez da vezañ selaouet ac'hanon ha kenavo. Et à demain. Ha neuze? Neuze setu an disoc'hoù. Ma digarez. Kollet 'vo ar pezh 'vo tu ober. Thinking of her.